S Božjom pomoći. Evo ga. Idemo. Kamera ide, ton ide. Ovako, dragi svi koji ćete ovo vidjeti, vi vidite šta ja imam od traga. Da je to teleskopska palica. Pojebat ću sve u Hrvatskoj, što god bude. I ništa neću vaditi van, sve ću unutra. Rokati. Ajde špricu. Jel mogu ja prnut? Ona ne zna da je zemlja šuplja i da na sjeverno-južnom polu nalazi se otvore oko 1600 milja. Pa da bi ti shvatio zašto žene vole jebat se sa psima i tako dalje. Pa ja da nisam psima trko, gdje bi ja znao da postoji ta kvrga. A ti si učio na ovce, ja ste držao grašu njegove ti. Tamo, ispod Kućerne, ti Štefo Marko ste jevavali. Sjećaš se to, ha? Zovno interventnu policiju. Kad s mene ludic 4,5 dana drogirao. Ovo što ja lupkam, nešto to treba značiti. Pa ja sam se dao obraza 2004. Ja sam vidio Arapiju da nas jebu i smijavaju. A ona je bacna prije moj Stefanski.